Zĩiga la y kõ rapa zĩiga tɩ b ra kalem taabe. Yẽ wã pʋgẽ n dat gũusgo tõnd waoogdg ka nebã minimame tɩ wala rapa sãn wa zĩnd bɩ bao pʋgsadba zĩig ning mengã pʋgsad yaoolem yaoolem la b baooda tɩ b wa sɛrb rapa. Bon, n yetɩ b ra kalem taabe yãmb yẽbg n tɩ bao yaoolem yaoolem n yetɩ bãmb wa sɛrb rapa neda n wa mosã wã wa liimã wã sãamame wa bala sẽn zĩ mosã wã a pa rat wa liimã wã sa baa b rɩɩbã kɛta a baooda rɩɩb ning wa ne tɩpara ya tɩpara na n wa ne tɩpara la yẽn dat mosã wã. Donc wãnda mosã pa le yãk ning kɔa il yã wã rata gũusg n mabiis zãma tõnd wa n ta yɛd mabi taaga yembre yaa ned tɩ alhamdulillah mika b me ra sɩd sogla woto da wa ne bãmb tɩ bãmb n nan tʋme la tõnd pa bãng kɔa tɩ tõnd me taa n kell n wa ne gom-kãngã waye programme teeme zĩig pʋgẽ t'a kẽ n supprime bãmba kẽ pagb wã la a lebg n yiis zen namba dĩinã me n data ya woto yãmb sã n wa ne t'a loya daroor pʋga bɩ yãmb lebg automatiquement lebg n kẽ yella pʋga n da yaa pagbã sẽn yaa dĩig ning t'a supprime bãmba wã fo sẽn da wat ra ya rɩɩbã fo lebg rɩ-kõta tɩ fo põe paamda yel-sõmd kɔa. Donc pagba ne rapa pa karem taabe a yiibẽ soaba musique pa wẽed lislaam tʋʋm pʋgẽ lislaam tʋʋm pʋgã musique pa wẽed kɔa sã n yaa pagba sẽn na n deem b reem ninga tɩ yaa wo b min zãad wamd n kogsdẽ la b yɩɩndẽ yɩɩl ning tɩ haram ka be wã yẽ dĩinã pʋgã pa gɩdg kɔa la yẽ me dĩinã pʋgẽ yaa sõma yɩɩde wo kom pugli bãonegã yẽ pa gɩdg ye la ãmma tɩg n doglg musical tɩ yaa welgre b sã n bool fo walima kãngã kẽngrã meng lebga haram bala ka wẽn tũudum zĩig we lebga a soetãan koeesã n dãmbd beene yẽ pa sakde nan paasa tãab n soaba walima sẽn na n maan ne welgre n tũusi zagr namba yãmb yaa nin-bɛda yãmb wat yãmb rɩɩba la wã zagr namba yãmb yaa pa mi sẽn kẽede yãmb me waka lislaoongã pʋgã yã wã yaa haram. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ walima wẽng wẽng wẽnga y sã n pa me ad yaa walima ninga b sẽn na n welg nebã tɩ bãmba yaa nin-zɩsd n kõt bãmb rɩɩb modɛl toore la b welg bãmb bãmb yaa nin-faas n kõt bãmb toore ou bien b boonde neb sẽn pa rat walima neb n pa walima wã sẽn sõmb neb rẽmd yãmb wa ree rɩɩbɔ la b tuusd walima wã rẽmb tɩ bãmb leb poore bala walima wã yaa rɩɩba wɛ nina beeme a yʋngã wãba nooga yibeoogã wãba nooga zaabrã wãba nooga t'a yeta yãmb walima wã tɩ yaa nooga tɩ yãmb tar ne soaba ne noosã kog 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 tɩ yã wã zĩ wã sãn wõb noog meng t'a yʋʋmde tɩ yãmb ye y koomã n tɩ zam yẽ t'a zĩ affaire ne ko ya nooga la yẽ me sẽn gẽesda kɔa yã wã soaba yãmb n kõ tɩ yẽ wã yẽ na n sɩng n wõbd daar fãa wã yẽ sẽn wa wã yaa fo waoogrẽ la yel fo bãng tɩ yẽ waya tɩ fo tɩ wub vu nemdã n zãma tɩ nem wõbda zĩ n get n võnda kokood zaala. Donc walima wã rata gũusgo neb n be be tɩ yaa rɩɩba a menga rata n t'a yãada tẽeg pʋgẽ be sɩd modg tɩ bãmb rẽmbã yãada tẽege nina sẽn wa salad sɛka lame wa parce que yaa yẽ meng la a rɩɩbã yẽ meng la a na n pẽg fo zugu tɩ fo wa zãag yẽ ne salada n woko nemda la fãa n tɩ zãmbe tɩ yã wa zĩka wa yãbda. Donc nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeelame tɩ walima kãngã buuda yaa wẽnga dĩinã sẽn data pa woto dĩinã sẽn data yaa fo n modgẽ tɩ neb nins sẽn tar tʋlsem ne rɩɩbã meng menga tɩ bãmb paame walima wã yaa rɩɩba dɛ a yẽgrã meng yaa wẽnd tũudum la yaa rɩɩba la yella bil wa yẽ lame yetɩ walima fo pa tog n boond nebã tɩ walima tɩ b tɩ tat rɩɩb ka ba yẽ pa la yaa walima wa yẽ yaa wa pʋʋsem kae la walima pa wa pʋʋsem wa yaa y wa rɩ rɩɩbã poore baa pa ning daoog menga yaa zoe n paama daoogã kɔa bala ãdem-biis sã n dɩ fo rɩɩbɔ baa menga pa yel fo tɩ wẽnna reera. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam yetɩ bũn-vʋʋsdg buudã fãa tɩ fo sã n yaooga a vɩɩmã pʋga fo tara yel-sõmde fo sã n kõ noog koom t'a yũ a tõe yeelame wẽnna reela la fo tara yel-sõmd wa. Donc yã wã me sẽn dɩ wã fo tara yel-sõmde wẽnd sã n sõng t'a me bãng daooga ning daooga lebga neemã n nare. Donc d mabiisi d maan gũusg wʋsgɔ bãngdbã sẽn leb n wugs tõnd n yel ninga yaa yʋ-baoorã la wĩnig n mengrã wãnkat ninga ãdem-biisã tagsa tɩ yãk yẽ n bas yaa fo mengã sũurẽ wã la yʋ-baoor la wĩnig n mengr be ba ãdem-biisã nengẽ b tõnd tũ yã yaa yelle tɩ yella meng yaa bedre t'a tol yetɩ yaa waoog menga ou bien tol yetɩ yaa yʋ-baoore dĩinã pa kõnt yẽ soaba ye yẽ yaa yẽ gomde t'a na n tʋ lek laasra lislaoongã sẽn kõnt d waoog n menga la wilg n menga. Yaa tʋm-tʋmdb sũurẽ wã la yẽ be. Donc dĩinã pa rat walima a lebg pugb ye, a pa rat a lebg waoog meng, a pa rat a lebg yo-baoore baa sẽn yaa bedr to. Walima ninga b tõn kʋ yʋgem koabga, walima kʋ yʋgem koabga, yaa soaba tõog n tar wã, yenda yɩ sãang bala kɔa. A soaba tõog n tare t'a d kʋ yʋgem koabg na n dɩlg miskiimba la a yãk n pʋyɛ yen pa yɩ sãang yaa t'a me tõoga tare yaa dĩinã pʋgã pa gɩdg. La sã n mikame tɩ yaa sẽn dat tɩ b moon radio roodẽ wã tɩ b bãng tɩ tõnd n kẽng tẽngã yembre tɩ be tɩ ned a yenda n maana baab koorɛ yãk million 30 tɩ b ra baasa yen ye. Na yaafdɔ naam. Ala kulli hal, la b moond n togsd n kɔa yẽ tʋʋmda meng sɩngrã rag n pa zemso t'a baasgɔ la tʋlsmã zĩ ye bõe wo lislaam na wa maana walima n maneg budget wã sõma dat b gom radio roodẽ, dat b gom télévision roodẽ, yaa niig piiga la 30kobga la yaa million 15 la b n vot n tʋm tʋʋmdã. Bõ yẽ nafa wa bʋg mosã, yẽ ka le yaa dĩinã n data soab wa. Yẽ lebga waoog n meng sore, a lebga yʋ-baoor sore, a lebga ninga to nebã sã n wʋme b na yeelame tɩ fo yaa sãam menga. Donc walima pa rat tɩ a ratame t'a sɩd yɩ ne wẽnd tũudum, la a yɩ ne wẽn zoɛɛga, la a yɩ ne albarka. Bon, bãngdbã lagm n neka yɛl wʋsg wʋsgɔ kota Wẽnnaam walima ning sẽn na n baneg maan beoogã, a sẽn maneg la na kẽnd ning sẽn yaa sõma wã, Wẽnna sõngd ne a tʋʋma. D mi yem tɩ wankat ninga zãma wʋsg daare nebã tõnd wa log taaba. Yãmb mi yem tɩ wankat ning d n gom rapa ne pagba ra kalem taabã. Bo tõnd Burkina Faso yaa zãmaana nebã fasãngã pa yek taabe, nim fasma sũnna, nim fasm bɩda, nim fasma soetãana, nim fasma iblisa, nebã fasãngã ya woto. Donc yãmb tõe yame wa yõg ne tʋʋmd ning n yõg n tɩ yaa kɔpi yãmb wat yã gãnd daoog ning sẽn taa n zũisã fãa vugr bale n pʋrgd ka n yit ka wa sẽ tɩ yãmb gom ne t'a nukda noor bale a taooga kae dɩl woto. Buud sã n wa zĩndi, tõnd me naag n sõng taaba: wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Yãmb fãa naagd n sõnga taaba ne manegre, sõng taaba tʋʋmda sẽn na yɩ ne n sõng zugu. Yel d ma-bɩ-tãagã Abdul Mohsin, a Wẽnna maneg b kãadmã, Wẽnna paasa baraka. Wilgame tɩ paga fulo tʋg n loe Niger n wala yãmb pa yã mosã kom tõnd tẽemsã sẽn lebg tẽngã yembrã sã n pa tɩ sɩng woto tɩ fur ka be n wat ka la tɩ fur ka n kẽngd be tɩ b tolg n bãng tɩ lebga maa yem baa yembr mosã kɔa. A Wẽnna barka lislaambã fãa gill, Wẽnna yols furã n kõba, Wẽnna bark furã nambã, neb nins sẽn da reng n furi, Wẽnna barkɛ nan watame, Wẽnna barkɛ, Wẽnna paasd fãa segl sõngo. Donc yãmb fãa sẽn be ka wã bɩ a boolgã pʋga. Donc inchallah d fãa na naaga taab ka be yi be wɩtɛɛre la tõnd yẽ tara waazu tõnd waanga na wa yɩ yaoolo. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.